Haꞈ ve Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ cha g'euˆ chi kaꞈ maˇ cawˬ k'o awˬ maˇ hpehꞈ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha g'euˆ maˇ cawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Leuˉ leh kaꞈ, suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ, suhˆ hpaꞈ hawˆ hpaꞈ laiˉ ceuˬ law k'o kaꞈ, mvuhˇ cha g'euˆ htaꞈ maˇ g'a ba k'o, suhˍ puiˉ ve kaꞈ cawˬ, maˇ uiˍ la puiˉ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. K'oˆ ve law k'o lehˬ le, mvuhˇ cha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ leh awˬ bon cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, kawˆ tuˬ, luˬ tuˬ seˆ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ puiˉ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha g'euˆ leh awˬ ngaˬ hui mehˆ suhˍ mehˆ caˆ chi teˇ hpaˍ awˬ pon hk'aˬ hk'e te leh awˬ ngaˬ hui mehˆ suhˍ chi teˇ hpaˍ mvuhˇ cha g'euˆ htaꞈ pa taw maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ, ngaˬ hui ve mehˆ suhˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te nyi haꞈ shaˉ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui mehˆ cuˉ a nyi le, mehˆ cuˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˆ hoꞈ ehˍ te leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ mawˬ ve yoˬ. Mehˆ suhˍ lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ ve hkui sheh, ngaˬ hui chaw yaˇ ve k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le, mehˆ suhˍ lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ a yiˇ uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh le ngaˬ hui mvuhˇ nyi g'euˆ k'oˆ ve chi htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui le mehˆ suhˍ chi teˇ hpaˍ taˇ vaˇ htaˇ mvuhˇ cha chiˆ cuˉ e htaˇ le, awˬ yanˇ 11 naˍ riˍ te leh awˬ 3 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi lehˬ ngaˬ hui mvuhˇ cha chiˆ kuiˬ awˬ te awˬ uˉ cuˬ pehˇ maˇ hk'awˆ cawˬ maˇ ka k'ai te leh awˬ mvuhˇ cha g'euˆ hawˇ ngaˬ hui maˇ k'ai cawˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o awˬ le 11 naˍ riˍ te leh awˬ sa g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 3 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ mvuhˇ nyi g'euˆ chi awˬ ngaˬ hui miˬguiˬ htaꞈ htiˇ ehˍ chehˇ a ve htaꞈ pa taw chiˆ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui awˬ baˬ awˬ g'a k'ai cawˇ ve law k'o kaꞈ uˉ cuˬ pehˇ maˇ k'oˆ le, mehˆ kehˬ teˇ hpaˍ maˇ heˆ kaꞈ cawˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ka toˇ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui mehˆ suhˍ mvuhˇ cha chiˆ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te nyi taˆ ve maˇ k'oˆ le, mvuhˇ cha chiˆ jaˇ teꞈ chiˉ kaꞈ mehˆ kehˬ maˇ keu uˉ cuˬ pehˇ maˇ hk'awˆ leh awˬ hk'e te k'ai ve law k'o, ngaˬ hui mehˆ suhˍ awˬ hk'aw lo mehˆ caˆ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw loꞈ e leh le maw maw a laˇ k'o, mehˆ suhˍ hk'aw lo haˉ pui diꞈ ehˉ teˇ hpaˍ cawˬ la ve yoˬ ceˇ mehˍ. Haˉ pui diꞈ ehˉ teˇ hpaˍ cawˬ a laˇ ve law k'o lehˬ, awˬ yanˇ maw a laˇ k'o le ngaˬ hui mehˆ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ mawˬ puiˉ puiˉ e k'ai la ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ law k'o mehˆ kaꞈ cuˇ e la ve yoˬ ceˇ mehˍ. Leh le ngaˬ hui mvuhˇ cha g'euˆ htaꞈ mehˆ suhˍ teˇ pawˆ tiˉ htiˇ e nyi ve maˇ heˆ kaꞈ mvuhˇ cha chiˆ jaˇ kuiˬ ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ hk'awˆ maˇ keu leh hk'e te k'ai ve law k'o, mehˆ suhˍ htawˇ kaꞈ mehˆ caˆ kaꞈ luˬ e puiˉ ve yoˬ ceˇ. Awˬ yanˇ maw a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le mehˆ suhˍ naˍ ve le, mehˆ g'uiˬ tawˆ ve chi hk'e te naˍ k'ai puiˉ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui mehˆ suhˍ awˬ guiˬ k'oˆ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ kuiˉ awˬ haiˉ hpehꞈ nga e leh awˬ mawˇ e vaiˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Chaw yaˇ lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ kiˇ e cawˬ gaˇ le awˬ kuiˉ awˬ haiˉ baiˬ maˇ heuˆ gaˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui taˇ vaˇ htaˇ mvuhˇ cha chiˆ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ teꞈ chiˉ mehˆ suhˍ htaꞈ maˇ g'a beh beh ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ e te leh awˬ baˬ hpawˇ maˇ k'ai cawˇ ve law. 11 naˍ riˍ le mvuhˇ lawꞈ k'aw hpawˇ 11 naˍ riˍ te leh awˬ sa g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 3 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ mvuhˇ cha chiˆ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mehˆ suhˍ chi htawˇ kaꞈ mvuhˇ cha chiˆ jaˇ ve awˬ g'euˆ hehnˇ jaˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a hti daꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui mehˆ kehˬ teˇ hpaˍ keu cawˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ cha chiˆ jaˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha g'euˆ htaꞈ hk'e taw taw maˇ g'a hti daꞈ tuˬ awˬ pon, htaiˇ hkawˇ law k'o แว่นกันแดด k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ. Maˇ heˆ kaꞈ le uˉ cuˬ pehˆ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hk'awˆ ceˇ. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ le mvuhˇ cha g'euˆ chi awˬ ngaˬ hui mehˆ suhˍ mehˆ caˆ htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ htiˇ e hk'e taw taw maˇ g'a hti heuˆ daꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui mehˆ suhˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˇ luˬ k'ai ceˇ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ lawn chi teˇ hpaˍ g'a na k'ai peuˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ pawˆ g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o lehˬ, taˇ vaˇ htaˇ le 11 naˍ riˍ te leh 3 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui yehˬ hk'aw chehˇ g'a ve law k'o daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ k'ai maˇ hpehꞈ leh, kanˉ g'a te g'a muiˬ caˇ g'a k'ai cawˇ ve law k'o kaꞈ, uˉ cuˬ pehˆ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hk'awˆ ceˇ. Maˇ heˆ kaꞈ le mehˆ kehˬ แว่นกันแดด k'oˆ ve mvuhˇ cha awˬ g'euˆ htaꞈ g'a ga chi laˇ ve mehˆ kehˬ oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ keu ceˇ. Maˇ heˆ ve law k'o le mvuhˇ cha g'euˆ kaꞈ ngaˬ hui mehˆ suhˍ htaꞈ hti daꞈ jaˇ ve law k'o, ngaˬ hui mehˆ suhˍ mehˆ caˆ luˬ e leh, awˬ yanˇ maw laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mehˆ suhˍ hk'aw lo haˉ pui cawˬ la ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te k'o, ngaˬ hui mehˆ kaꞈ maˇ mawˬ puiˉ puiˉ te leh awˬ leh meuˇ law k'o mehˆ cuˇ e la ve yoˬ ceˇ. Mehˆ suhˍ lehˬ le a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ sheˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, mvuhˇ cha g'euˆ mehˆ suhˍ awˬ pon hk'aˬ hk'e te kawˆ tuˬ cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ.